Излеилаҳкаауа иацы шәыҟаӡамызт, усоума? Убри ажәа, шәыҟан, аӡәы шәыҟан рҳәеит, аӡәы шәыҟаӡамызт рҳәеит, шәара ишәгәаанагара. Мамоу, иацы ҳаҟаӡамызт, бзиара шәымаз зегьы. Иара акомитет шәалоуп, излеилыскаауа. Ааи, заместитель председателя соуп акомитет аҿы. Аха иацтәила сыҟаӡамызт, иацы Грозныйнтә амҩа ҳақәын, ҳамҩа ҳанын ара акомитет аниасуаз, асааҭ 6 рзы хәымҽханоуп ҳанааи. Акомитет иалгахьан, Аҟәа санааи асааҭ 6 ҟалахьан. Ари агәаанагара, ари азҵаара цәырҵижьҭеи иахьа акәӡам, ари шықәсык инеиҳаны иҳаҿуп ари азҵаара. Доусы игәаанагарақәа, адепутатцәа ргәаанагарақәагьы зегьы ираҳахьазар ҟалап, аха уажәы хәыҷык азаконопроект аҽаԥсахны иаарышьҭын, шьоукы ргәаанагара иҵегь аҽаԥсахзар ҟалап, шьоукы иадгыло ҟалазар ҟалап, иадымгыло ыҟоуп. Сара сзадгылам зеиԥш садгылаӡам ари азаконопроект. Усҟангьы исҳәон, иахьагьы исҳәоит, убри ауп ирацәаны аҳәара.